прямо за плечи. Как ты вот его тряс за плечи? Да, вот, всё. Это. По-пацански надо, по-дружески. Бзиа дануба, иузаанхаз излауала иаармарианы ухы аҿухырц аҽазкы. Абас арежиссиор ақәыргылаҩ адҵа ҟалҵоит, актиорцәа ракәзар асценаҿы ррольқәа нарыгӡоит ргәы ацԥыҳәаны. Шекспир иҩымҭа «Укрощение строптивой» ала иқәыргылоу аспектакль азкуп ахаҵеи ԥҳәыси реизыҟазаашьа. Иаанарԥшуеит дара рдунеихәаԥшышьа, апиеса асиужет аинтерес аҵоуп. Шамахамзар, дарбанзаалак ауаҩы уи атема изааигәоуп, дақәшәахьеит. Арежиссиор Наталиа Николаева 20 спектакль инарзынаԥшуа иқәлыргылахьеит Урыстәылатәи атеатрқәа рҟны. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иқәлыргылоит аԥсышәала аспектакль. Аԥснытәи атеатр аҿы аусура, насгьы аԥсышәала аспектакль аус адулара сара сзы иҿыцу акоуп, аха оумак ала аинтерес сзаҵоуп. Аҽазыҟаҵарақәа маҷк аамҭа еиҳаны иақәсырӡуеит ауп, мамзар уаҳа ԥынгыла сымаӡам. Актиорцәа ргәы цҳафыруеит, русгьы иазҟазоуп, лҳәоит Наталиа Николаева. Очень увлечённые ребята, потрясающе воспитанные, очень правильно, актёрски хорошо подготовленные, и поэтому, а главное, глаз горит. Есть цель, и все к этой цели идут, и они готовы сутками работать, что для меня удивительно, но это прекрасно, просто это замечательно. Поэтому я испытываю большое удовольствие профессиональное. Амаскақәа ркомедиа ажанр иалхны иқәыргылоу спектакльуп «Укрощение строптивой». Аҿар театр атруппазы ари иҿыцу жанруп, иамоуп аус адулара зҭаху ахатә ҷыдарақәа, иҳәоит ақәыргыламҭаҿы афырхаҵа ахаҭа иҩыза, Гортензио ироль назыгӡо Аслан Еныгь. Ахаҿсахьа аарԥшра ҽакала иаарԥштәуп. Уи, ҳәарада, ари арежиссиор иҿыцны иааҳԥхьаз, лара амҩа ҳақәылҵоит, лара илҳәо иҳадылҵо ала, ҳарагьы нас иҳамоу ҳдырра иацырхрааны абри ахаҿсахьа ааҳарԥшуеит. Иҳақәҿиап ҳәа сгәы иаанагоит, нас ларгьы аус ахьынӡеицаҳауа лгәы иахәаны даауеит убас. Италиа ҳареи ус ирымҳәо, иаҳа емоциала, ацәаҩала хәыҷык аизааигәара ыҟоуп ҳәа, аха уеизгьы-уеизгьы иарбан персонажзаалак инаугӡо афырхаҵа шаҟа дузааигәоу утәоу аҟара, шаҟа аус адууала аҟара, нас уара иухатәны иҟалоит. Убас еиԥш саргьы схаҿы иааганы, сара исхатәыстәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алашара ақәыргылаҩ, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ, амузыка ақәыргылаҩ, абарҭ зегьы арежиссиор Урыстәылантәи иаалгаз командоуп. Адекорациақәа Шәача иҟаҵоуп, арҭ зегьы ахарџь маҷымкәа иартәоит, иҳәеит аҿар театр аиҳабы Аслан Еныгь. Финансла уахәаԥшуазар, даараӡа иҳақәымчит, аиаша азыҳәан. Аха ҳара Анцәа иџьшьаратәы ҳхы ҳаиааины абарҭқәа зегьы ҳрыӡбаны иҟаҳҵеит. Амаҷ ада зегьы еиқәҳаршәахьеит амаҭәа. Ари ажәытәтәи епоха, иара Шекспир ихаантәи алакәӡам, иахьатәи аамҭа еиԥш ииганы иҟаҳҵеит. Ажәытә иара иниу аепоха иақәнаго абарҭ аелементқәа алагаланы иҟаҳҵеит акәымзар, егьыс иахьатәи аамҭа иақәнаго амаҭәа лоуп. Аспектакль аҿы Бианка лроль назыгӡо Лана Гергиаԥҳа лзы ари аԥхьатәи лроль ауп. Лкурстә усумҭоуп. Сара сҟазшьеи сфырԥҳәызба лҟазшьеи еиқәшәом, аха схы аус адызулеит сроль анагӡаразы, лҳәоит лара. Аиаша шәасҳәап, исцәыцәгьан раԥхьаӡа. Нас ҳарҵаҩцәагьы ыҟоуп, иҳацхраауеит, арежиссиоргьы иҳалҳәоит ишыҟаҵатәу, ишазнеитәу. Уажәы иаҳа исықәҿиашәа збоит. Зроль насыгӡо сара хаҭала дсеиԥшӡам. Ҩнуҵҟалагьы, нас лыԥсҭазаашьагьы аҩсҭаа рылоуп хәыҷык. Актиорцәа рышәҵатәқәа абжак рӡахеит Урыстәыла, иҟоуп Аԥсны иаҿаҵаны ирӡахызгьы. Амаҭәа иалоуп ажәытә иршәырҵоз аелементқәа, аспектакль иалоуп ашоу, акәашара уҳәа ауаҩы дызхәаԥшуа иаҳа инырыртә аҭагылазаашьа изҭо аелементқәагьы. На пол не смотреть! Аспектакль «Укрощение строптивой» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы идырбахоит ажьырныҳәа 29, 30, иара убас жәабран 4 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.